Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem yie nyiemv nyei dorngx, dorh taux wuom-sienx nyei ndoh hleix. Yesu bun yie nyei iu-nyiemv fingx jiex daaih, Ziouv ganh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh hmuangx nyei horngh, yie gengh bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv longc biaav biaav caux dangh ngau njaaux yie. Yiem win-wangv nza'hmien Ziouv mbenc ziangx nyanc hopv. Ziouv longc youh hietv yie m'ndorm. Weic Ziouv yietc liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo, Ziouv bun yie nyei zanc buangh liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc doic. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienx yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yienx yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem yie nyiemv nyei dorngx, bun yie hnyouv nyiemv fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. O Ziouv, njoux yie yaac zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh zien hnangv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doix deix nduov mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangh jienv mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh Ziouv lingh wuonh, zoux ndaauv gauh dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. Njoux Ziouv Yesu, njoux yie dongh zuiz-mienh. Meih ndaamv yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangv hingh jiex mienh nzengc daaih nyei jaax. Meih bun nqoi ndoh yie nyei zuiz-lingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. O jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc, Ziouv baengh orn. Yie zunc dingc hnangv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux peix fuqv yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv guangc yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov, Ziouv tipv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv henv gau. Yie gengh sienx dingc gouv baac Giduc Ziouv goux yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maiv nzauh hlo nqaang, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liouh nziaamv nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzauh nzengc yie zungv zuiz. O zuiz-limc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc jiex nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc. caux yie duqv souv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hmuangx yiem Yesu. Yie zungv jangx mangc Ziouv ganh puix duqv cing. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hmuangx yiem Yesu. Yie zungv jangx mangc Ziouv ganh puix duqv cing. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh bun maengc ziangh, bun qiex tauv. Mv baac Ziouv aac, yie ganh se zuiz-mienh hnangv. Yie haaix zanc yaac ziqc zuiz meih Ziouv, yaac ziqc zuiz yie mbuo hmuangv doic, yaac ziqc zuiz yie mbuo jiu-baang doic. Mv baac norm-norm ziangh hoc yie tov Ziouv yaac guangc yie nyei zuiz, dongh hnamv fai gorngv nyei, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie yaac tov Zaangc Diex yaac lengc jeiv tengx jienv ndau nyei naaic linh gou ninh yaac bueix jienv ndie-sai biauv, mv baac Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv duqv nzengc dongh ninh qiemx zuqc nyei. Ziouv aac, ziex nzunc haiz ninh longx gorngv waac njang, yie mbuo haiz a'hneiv gorx, hnangv gorngv ninh mv longx nor, yaac haiz ninh gorngv waac faix-faix jienv njiec. Mv baac ninh yaac mingh bueix jienv ndie-sai biauv. Ziouv aac, tengx ninh haih maaih qaqv haih diev duqv hingh ninh nyei baengc hnangv. Yaac tengx jienv ndie-sai haih maaih ndie haih ei duqv zuqc ninh nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic. Ninh mbuo hmuangv doic mv zeiz gorngv yiem yietc norm dorngx zunv nyei, maaih yiem ziex bung yaac yiem go gorx nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nyei. Mv baac Ziouv ganh orn hnyouv ninh mbuo hmuangv doic hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh nyei maengc dauh dauh se yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz zaangc orn. Ziouv aac, deix yie mbuo sienx meih Ziouv Tin-Hungh nyei mv deix yaac bun yie mbuo gengh oix zuqc mangc dingc meih Ziouv Tin-Hungh, haih yangh horpc meih Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Zaangc Diex, Ziouv ganh yaac korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh, yaac guangc yie mbuo nyei zuiz, yaac korv-lienh taux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac jangx taux ndau wuov maaih deix yaac gengh duqv sienx yiem ziex norm deic-bung, gengh buatc wuov mienv ndoh jienv ninh mbuo, buatc ninh mbuo mv sienx meih Ziouv, gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx aqv. Ziouv ganh haih buatc nzengc, yaac tengx jienv kuv fienx haih gormx lungh ndiev, yaac haih bun taux ninh mbuo haih duqv buatc, haih duqv haiz. Zaangc Diex, yaac jangx taux maaih deix maaih baengc wuov deix, Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv duqv nzengc dongh mbuo qiemx zuqc nyei dauh dauh. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv Ziouv zoux ndie-sai nyei ndie-sai. Zaangc Diex, yaac jangx taux yie mbuo ganh nyei jiu-baang yaac za'gengh maaih deix maaih baengc, yaac gengh mv haih daaih, maaih deix maaih nziaamv gaam, maaih deix maaih ziex nyungc mv haih yangh jauv nyei baengc yaac maaih. Mv baac Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo dauh dauh qiemx zuqc nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo jiu-baang mienh haaix zanc ndorm-ndorm muonz-muonz yie mbuo oix daux gaux yaac tov Ziouv tengx jienv dongh ninh mbuo maaih baengc wuov deix, tengx ninh mbuo haih maaih qaqv haih diev duqv hingh norm-norm ziangh hoc, weic zuqc za'gengh baengc kouv haic. Mv baac Ziouv ganh bun ninh mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv hnangv. Ziex nzunc za'gengh buatc aqc nyei, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv caux nzie jienv yaac tengx jienv ninh mbuo nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac tov Zaangc Diex tengx jienv dongh ih hnoi naaiv Yauh Sing zunh nyei kuv fienx, mv gunv bieqc taux faang nangh mingh taux haaix yaac Ziouv ganh nyei kuv fienx haih mingh taux norm-norm dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac jangx taux dienx taaih nyei gong weic zuqc ninh mbuo bungx ih zanc maaih ziex nyungc cuotv daaih bun mienh haih lorz duqv buatc muangx. Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc muangx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo jangx taux dongh mv deix wuon-baengc yaac za'gengh camv jienv faaux, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv haih nzie jienv Ziouv ginv daaih nyei mienh, mv gunv zuqc buangh mv baac se haih diev duqv hingh nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac jangx taux India deic-bung jiex daaih yaac gengh ninh mbuo maaih wuon-baengc camv gorx weic zuqc ninh mbuo ndau wuov leih Ziouv Tin-Hungh go, weic zuqc ninh mbuo mv sienx meih Ziouv Tin-Hungh, yaac ei ninh mbuo nyei eix zoux hnangv, ei ninh mbuo ganh nyei zienh zaangc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh buatc nzengc ninh mbuo zoux nyei sic, Ziouv buatc mv horpc zuqc nor, yaac bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx, dongh sienx Ziouv nyei wuov deix aac, tengx jienv ninh mbuo haih souv wuonv, haih diev duqv, yaac haih dorh Ziouv nyei kuv fienx haih bun taux ninh mbuo Janx-Indie Janx. Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv za'gengh longx haic Ziouv nyei waac, yaac tengx jienv dongh sienx wuov deix haih maaih qaqv nyei, haih zoux Ziouv nyei gong, yaac haih goux ninh mbuo nyei wuov jiu-baang mienh. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic. Yie mbuo fungx deic zungv tov Ziouv goux jienv yie mbuo, yaac tengx jienv gunv ih hnoi lungh za'gengh yuoqv gorx, mv baac yie mbuo maaih dorngx yiem fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac maaih deix dorngx yaac gengh ninh mbuo fu-sux, ninh mbuo gengh yiem wuov biauv hnangv, gengh buatc hnangv yie mbuo wuov zanc koqv sienx daaih, yiem biauv zoux leiz-baaix nyungc hnangv, mv baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv bun yie mbuo maaih dorngx yiem fu-sux meih Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh haic yaac jangx taux Janx-Jiu-Baang yaac hnyouv ndaauv nyei, yaac haih nzie jienv yie mbuo maaih dorngx yiem. Yie mbuo zungv zuqc ndortv yietc nyaanh, mv baac yie mbuo haih duqv yiem jienv yaac haih benx ninh mbuo hmuangv doic. Ziouv ganh nyei Singx Lingh yaac zoux gong buangv ninh mbuo hnyouv. Ziouv ganh nyei fuqv bun taux ninh mbuo yaac aengx nzie taux yie mbuo, yaac tengx jienv dauh siang-zunh doz Janx, yaac Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv ninh haih zoux Ziouv nyei kuv fienx, yaac haih zunh Ziouv nyei waac, dongh bun ninh mbuo muangx nyei wuov deix yaac haih muangx duqv mengh baeqc, bun ninh mbuo laanh caux laanh juangc jienv Ziouv Yesu nyei gong zoux, haih yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo doqc Gong-Zoh Sou 16 zaang oc, doqc Gong-Zoh Sou 16 zaang 6 yiemc mingh taux 40 yiemc, mbuo buatc cing gorngv Fi^lipv^poi jiu-baang hnangv haaix nor jiez gorn. Oc, mbuo buatc Tin-Hungh heuc Baulo mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung oc. Naaiv benx dongh Baulo mingh zoux haengh douh nyei gong da'nyeic wuov nzunc. Oc, liuz zuqc hnoi nor, Baulo oc, ninh hnamv jienv yiem ninh hnyouv oc, ninh oix mingh Esie Saengv zunh kuv fienx. Mv baac Baulo ninh taux wuov jauv-caax ninh buatc hinc yaangh nyei jauv oc, liuz ninh buatc oc, maaih dauh yiem wuov Maa^si^ndo^nie Mienh souv jienv wuov qaqv tov, ninh gorngv tov jiex daaih, ninh gorngv tov jiex naaiv taux naaiv daaih Maa^si^ndo^nie Deic-Bung, njaaux yie mbuo maah, tengx yie mbuo maah. Ninh buatc hnangv nor laauc yaangh hnangv nor oc, maaih dauh mienh hnangv nor tov. Wuov zuqc hnoi Baulo buatc liuz deix hinc yaangh nyei sic oc, ninh ziouc liemh zeih liuc leiz ziangx oc mingh Maa^si^ndo^nie Saengv. Mbuo buatc taux mingh wuov norm saengv aqv. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc taux oc, wuov zuqc hnoi ninh mbuo bieqc jienv nzangv mingh, liuz ninh mbuo yangh jienv jauv mingh oc, bieqc nzangv baac liuz yangh jienv jauv mingh. Liuz ninh mbuo cuotv nzangv daaih ninh mbuo yangh jienv jauv mingh taux wuov norm laangz heuc Fi^lipv^poi. Mingh taux wuov norm laangz yiem Fi^lipv^poi, yiem Maa^si^ndo^nie Deic-Bung oc, yiem norm domh zingh, yiem Lomaa Guoqv norm domh zingh. Ninh mbuo ziouc yiem wuov ziex hnoi nyei, liuz taux Dingh Gong nyei hnoi oc, weic zuqc yiem wuov naaic mv gaengh maaih buoqc zaangc nyei dorngx, mv gaengh maaih buoqc zaangc nyei mienh. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo njiec wuov ndau ndaaih hen mingh oc, njiec ndaaih hen mingh mangc, buatc yietc guanh mienh nor, yiem jienv wuov maaih guanh m'sieqv dorn nor, maaih dauh m'sieqv dorn yiem wuov Ti^yaa^ti^laa Zingh nyei m'sieqv dorn oc, mbuox heuc Li^ndie. Ninh nyei gong naaic ninh maaic, ninh zoux saeng-eix nyei mienh oc. Wuov zuqc hnoi ninh yiem wuov caux jienv wuov deix sieqv dorn guanh yiem wuov gorngv waac. Liuz Baulo oc mingh taux caux jienv ninh mbuo gorngv waac. Liuz yiem wuov gorngv waac liuz mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Liuz mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv oc, liuz wuov zuqc hnoi naaic dongh wuov dauh sieqv dorn caux ninh mbuo hmuangv doic yietc zungv oc sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo yietc zungv ziouc wuom nyei leiz. Liuz wuov zuqc hnoi wuov dauh sieqv dorn gorngv oc, tov meih daaih hitv yie mbuo nyei biauv, weic zuqc yiem jienv naaiv nor meih maaih qangx aengx gorngv kuv fienx mbuox mienh. Wuov zuqc hnoi nor Baulo caux jienv ninh nyei doic oc, caux jienv Silaa mbuo, caux jienv Ti^mo^tai mbuo, ninh mbuo doic yietc zungv yiem jienv wuov oc. Liuz yiem jienv wuov lauh deix nyei, maaih hnoi nor oc, ninh mbuo yangh jienv jauv oc, ninh mbuo yangh jienv jauv mingh. Ninh mbuo mingh taux dongh gapv zunv daux gaux nyei dorngx, ninh mbuo yangh jienv jauv mingh. Maaih dauh m'sieqv dorn, maaih dauh nouh beiz nor oc, yiem wuov ninh mbuo laangz, yiem naaiv Fi^lipv^poi Laangz nor oc, yiem wuov naaic ninh maaih mienv yiem ninh, wuov dauh nouh beiz naaic maaih mienv yiem ninh sin liuz, bun ninh haih gorngv hoz, zinh hoz fai gorngv bun ninh gorngv dongh wuov mienv nyei jauv nyei waac oc, mangc mienh nyei maengc fai bun ninh, liuz zuqc hnoi naaic ba'ziouv duqv nyaanh camv gorx weic zuqc wuov dauh sieqv dorn tengx mienh mangc maengc, maaih mienv yiem jienv dauh sieqv dorn. Liuz wuov dauh nouh beiz naaiv ninh hnangv nor gan jienv Baulo mbuo mingh ziex nzunc ziex nzunc nyei zoux gorx oc, mbuo buatc taux. Liuz ninh hnangv nor ninh gan jienv Baulo mingh, ninh gorngv, O, wuov dauh mienh naaiv yiem hlang jiex nyei bou, yiem hlang jiex nyei bou nor. Dauh mienh maaih mienv nyei hnangv nor gorngv, dauh sieqv dorn hnangv nor gorngv oc. Ninh hnangv nor zunh gorngv mbuox, gan jienv jauv mingh hnangv nor gorngv mbuox. Zoux gorx mbuo buatc oc, zoux camv nzunc nyei liuz Baulo haiz hnyouv mv longx oc yietc deix, ziouc huin nzuonx daaih mbuox wuov dauh mienv yiem wuov dauh sieqv dorn oc, Yie dengv Yesu nyei mbuox oc, hatc meih oc, cuotv wuov dauh mienh mingh. Zoux mienv ziouc cuotv wuov dauh sieqv dorn mingh. Liuz zoux dauh sieqv dorn nyei ziouv oc, mv haih dorh ninh mingh mangc maengc fai dorh mingh lorz nyaanh. Nzunc wuov zuqc hnoi nor, dauh ziouv oc, zaic gox wuov laangz daaih oc, zorqv Baulo caux jienv Silaa wuonx jienv wuov loh. Mbuo buatc lorqc, wuov zuqc hnoi ninh mbuo wuonx jienv loh, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo mv zaah naaic haaix nyungc, liemh zeih zorqv wuonx loh. Zuangx mienh hnangv nor tengx jienv ninh mbuo hnangv nor zoux doqc Silaa caux jienv Baulo mbuo, liuz hnangv nor zorqv ninh mbuo wuonx jienv loh. Yiem jienv wuov loh mv baac mbuo buatc lorqc, Baulo caux Silaa yiem wuov loh gu'nyuoz baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem wuov loh gu'nyuoz zunh kuv fienx mbuox loh nyei mienh. Mbuo buatc taux oc, maaih camv gormx yiem wuov mienh wuov dingh jienv muangx lungh muonz zanc, ninh mbuo hnamv zaic, zoux haaix nyungc mv deix i dauh mienh zuqc wuonx jienv loh yaac baaux nzung ceng ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc yaac aengx gorngv dongh kuv fienx taux ninh mbuo zaangc dauh Tin-Hungh oc. Wuov zuqc hnoi ndaamv muonz nyei ziangh hoc oc, Baulo caux Silaa daux gaux jienv nyei ziangh hoc, ceng jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yiem wuov loh nyei mienh mbuo buatc taux yietc zungv, mbuo buatc taux ninh mbuo yietc zungv muangx jienv Ging-Sou gorngv mv deix loh nyei mienh yietc zungv muangx nzengc ninh mbuo, muangx jienv ninh mbuo zunh kuv fienx, muangx jienv ninh mbuo baaux nzung nyei, liemh zeih ndau dongz seix haic orqc. Mbuo buatc ndanc dongz, ndanc dongz nzengc loh. Liuz ndoh limc nyei mienh orqc, ndoh limc deix zuiz-mienh naaic, ndoh jienv limc nyei, limc ndutv nzengc, gaengh nqoi nzengc orqc. Wuov zuqc hnoi nor, wuov zuqc lungh muonz zanc maiv hmuangx nyei orqc. Wuov zuqc gunv loh jien orqc, buatc ov loh gaengh nqoi nzengc, daix mienh waaic mienh biaux nzengc aqv. Wuov zuqc hnoi naaic ninh ov hnangv nor zoux aqv, daix ninh mbuo fingx naaic, meih goux loh mienh, mienh biaux nzengc nor, meih zuqc daic orqc. Ninh hnamv daaih ninh zuqc daix ninh ganh nor orqc. Ninh baeng nzuqc ndaauv daaih hnamv jienv ninh ganh nzopv ninh ganh naaiv nor. Mv baac Baulo huon norm domh kaatv gorngv orqc, Ov, hei, mv dungx hnangv nor zoux. Yie mbuo yietc zungv yiem jienv naaiv nyei. Goux loh nyei mienh hnamv zaaic orqc, zoux haaix nyungc mienh waaic mienh yiem jienv loh, loh nqoi limc ndutv nzengc mv baac mv biaux cuotv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo haiz kuv fienx, ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Wuov nzunc hnoi nor, gunv loh jien orqc, heuc dorh dang daaih ziux daaih mangc, buatc haaix dauh mienh yiem jienv wuov nyei, weic zuqc ninh mbuo haiz kuv fienx, muangx jienv kuv fienx. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo buatc taux mv dauh goux loh mienh tiux taux daaih orqc, Baulo nza'hmien. Yiem jienv Baulo nza'hmien ninh gorngv, Domh Gorx aah, yie zuqc hnangv haaix nor zoux se duqv njoux? Ninh hnangv nor gorngv orqc. Weic zuqc hnyouv ninh buatc, ninh haiz taux m'muonz naaic haiz taux ninh mbuo baaux nzung, m'muonz naaic haiz taux kuv fienx, m'muonz naaic buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac buatc loh nyei mienh yiem jienv wuov, ninh gorngv, Domh Gorx aah, yie zuqc hnangv haaix nor zoux duqv njoux? Baulo dau ninh, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei biauv zong ziouc duqv njoux. Meih sienx Yesu, meih nyei hmuangv doic haiz taux kuv fienx, ninh mbuo sienx Yesu, haaix dauh sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv njoux. Ging-Sou ninh gorngv, dongh muonz wuov norm ziangh hoc gunv loh jien dorh Baulo mingh nzaaux nzengc mborqv mun nyei dorngx. Mbuo jangx jienv orqc, ninh mbuo mborqv ninh mun gorx dorh mingh wuonx jienv loh, mv baac baaux nzung ceng Tin-Hungh zunh kuv fienx. Nzaaux liuz orqc, mbuo buatc jangx jienv orqc, mv dauh lov ninh buatc mienh mborqv fai ninh ganh mborqv liuz orqc, fai heuc mienh mborqv liuz, ninh gorngv ninh hnamv jienv ninh zuqc daic mv bei weic zuqc mienh biaux nzengc aqv. Buatc mienh haiz kuv fienx mienh yiem wuov orqc, ninh mv biaux dauh. Ninh sienx kuv fienx daaih, ninh dorh Baulo mbuo mingh nzaaux dongh ninh mbuo zuqc mborqv nyei. Maaih leiz gorngv muonz mborqv liuz naaic, nziaamv siqv nzengc guoqv jienv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv orqc. Nzaaux liuz gunv loh jien caux jienv yietc biauv mienh liemh zeih jiex wuom nyei leiz nzengc. Sienx kaux Tin-Hungh ziemx wuom nyei leiz naaic, daaih dongh wuov mbuo buatc jienv orqc, borqv jienv nyei. Mbuo buatc orqc, ninh ziemx liuz wuom nyei leiz, gunv loh jien dorh Baulo caux jienv Silaa bieqc ninh nyei biauv mingh mbenc hnaangx bun nyanc. Naaiv yaac mbuoqc horngh nyei sic. A'jang a'hmuangx kotv mborqv liuz kotv zorqv mingh wuonx loh. Ih zanc hnangv nor dorh mv dauh mienh mingh meih biauv nyanc hnaangx orqc, weic zuqc goiv yienc nyei maengc. Yiem loh orqc, goux loh nyei mienh, mbuo buatc orqc, ninh nyei maengc goiv yienc, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang orqc. Mbuo buatc taux hnangv nor, gunv loh jien orqc, ninh mbuo hmuangv doic sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, gunv loh jien nyei hmuangv doic mv daaih gorngv sienx kaux Tin-Hungh hnangv orqc, ninh mbuo hmuangv doic za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc haic, weic zuqc ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, weic zuqc ninh mbuo zipv Tin-Hungh kuv fienx. Lungh njang daaih orqc, Lomaa jien paaiv sin-hlen nyei baeng mingh taux orqc, mbuox ninh mbuo bungx deix i dauh mienh cuotv aqv. Gunv loh mienh mingh mbuox deix domh jien, domh jien mbuox ninh mbuo bungx cuotv aqv. Mv baac ninh mbuo bungx cuotv, Baulo naaic gaax ninh mbuo, mbuo orqc, Lomaa baeqc fingx naaic, mbuo mv zaah sic ndaangc mbuo haih zorqv mborqv, haih zorqv wuonx nyei fai? Wuov nzunc hnoi yie wuov saengv nyei jien hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo benx Lomaa nyei mienh. Mv baac ninh mbuo zoux dorngc mi'aqv orqc, ninh mbuo mv zaah sic, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc guaih zorqv wuonx mingh, ninh mbuo laaic duqv gorngv pou-tong nyei mienh. Mv baac Lomaa nyei baeqc fingx hnangv nor zoux nor ninh mbuo dorngc mi'aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo gamh nziex gau, ninh mbuo tov orqc, tov heuc Baulo gunv biaux mingh aqv, gunv mingh aqv. Mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Baulo mbuox taux ninh mbuo, mv daan gorngv naaic hnangv, mv norm dorngx naaiv jiez gorn naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Mv deix naaiv mbuo buatc taux naaiv naaic da'yietv jiex wuov norm jiu-baang. Da'yietv jiex wuov norm jiu-baang jiez gorn yiem wuov European continent. Lungh ndiev naaic maaih siec ndunh ndau, ih zanc mbuo funx daaih naaic maaih siec ndunh ndau continent. Mv baac naaiv naaic yiem Fi^lipv^poi Zingh naaiv da'yietv jiex wuov nzunc orqc, mv norm jiu-baang da'yietv jiex wuov norm jiu-baang sienx kaux Tin-Hungh yiem norm guoqv, yiem norm ndunh ndau naaic ziex norm guoqv naaic. Mbuo buatc cing nyei orqc, jiez gorn maaih mienh doix-dekc zien leiz, doix-dekc kuv fienx, maaih doix-dekc Baulo njaaux nyei, doix-dekc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo mingh taux Fi^lipv^poi Zingh zungv lauh hnangv orqc, zungv oix zuqc wuonx jienv loh. Mv baac yiem wuov loh orqc, mbuo buatc taux yiem wuov loh ninh zunh kuv fienx. Mv daan hnangv, ninh zuqc zunc cuotv norm mungv orqc, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh longc ninh liepc da'yietv jiex norm jiu-baang yiem ndunh ndau, yiem Europe naaic orqc. Yiem Gong-Zoh Sou 16 zaang 35 taux 40. Liuz wuov nzunc hnoi 6 hnyangx jiex liuz orqc, 6 hnyangx jiex liuz, norm jiu-baang jiez gorn daaih 6 hnyangx jiex liuz, Baulo mbuo mingh zoux haengh douh gong da'faam wuov nzunc orqc, Liuz mingh zoux da'faam wuov nzunc orqc, ninh mbuo aengx mingh taux Fi^lipv^poi Zingh mingh, yiem wuov Gong-Zoh Sou 20 zaang wuov. Gong-Zoh Sou 20 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc wuov. Ninh mbuo mingh taux norm laangz mingh, mv nzunc orqc, naaiv dongh benx nqa'haav laai wuov nzunc, ninh mbuo mingh taux norm laangz liuz, mingh taux norm laangz liuz, Baulo mv buangh deix mienh mi'aqv. Mv baac mbuo buatc cing nyei orqc, norm jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang, da'yietv jiex norm jiu-baang orqc, yiem norm ndunh ndau naaic, yiem norm continent naaic orqc. Ninh weic zuqc ninh mbuo jiez gorn jorm hnyouv orqc, caux Baulo juangc gong zoux. Mv daan gorngv mbuo buatc cing norm jiu-baang naaic, mv daan gorngv benx da'yietv norm jiu-baang orqc, liepc yiem Europe norm continent hnangv. Mv baac mbuo buatc orqc, muonc nyei gorngv taux gorngv Baulo, ninh mbuo gengh caux Baulo juangc gong zoux. Ninh mbuo yiem gorn orqc, da'yietv jiex norm jiu-baang yiem naaic, liuz yiem gorn Baulo mingh taux ndau ninh mbuo juangc gong zoux. Mv gunv gorngv Baulo mingh taux haaix orqc, ninh mbuo lorz qangx tengx Baulo, ninh mbuo juix ninh mbuo mienh dorh jienv zinh nyaanh mingh tengx Baulo. Mv zeiz fienx naaiv orqc, yiem naaiv Fi^lipv^poi mv buonv sou orqc, Baulo ninh wuonx jienv loh. Ninh wuonx jienv loh orqc, liuz Fi^lipv^poi jiu-baang orqc, ninh mbuo fungx ninh mbuo nyei gong-mienh dorh zinh nyaanh mingh tengx Baulo. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, yiem wuov da'4 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo fungx daaih nyei ga'naaiv yie duqv zipv nzoih mi'aqv, zungv gaux camv. E^mbaa^fo^ndi^tatv dorh meih mbuo juix nyei zingh nyeic taux, yie qiemx longc nyei ziouc gaux nzengc aqv. Meih mbuo, ninh gorngv, meih mbuo nyei ga'naaiv se hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, Tin-Hungh haiz ndaang nyei ziouc a'hneiv zipv. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang 18 yiemc. Weic zuqc mv dauh gong-mienh yiem Fi^lipv^poi orqc, dorh jienv zingh nyeic daaih tengx Baulo. Baulo yiem jienv loh, Baulo zipv liuz zingh nyeic, ninh fiev mv zeiv fienx mingh orn taux Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang mienh, weic zuqc Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang mienh yaac zuqc buangh zuqc kouv naanc. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc ging-borqc, zuqc wuonx loh, mv baac Baulo fiev fienx bun ninh mbuo hiuv duqv cing nyei gorngv orqc, weic zuqc maaih Yesu naaic, mbuo maaih orn-lorqc, mbuo maaih zien orn-lorqc yiem Yesu. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic. Naaiv naaic hnangv nor, jiez gorn nyei hoc-dauh naaic bun mbuo mangc taux mv norm jiu-baang naaic hnangv nor ndaauv nyei, jangv nyei mv baac mv buonv sou orqc, Fi^lipv^poi mv buonv sou naaiv bun nqoi daaih benx biei ginc orqc. Mbuo buatc taux da'yietv wuov ginc orqc, gorngv taux gorngv mbuo maaih orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic wuov ginc orqc, fai da'nyeic wuov zaang, mbuo gorngv taux gorngv mbuo maaih orn-lorqc yiem Giduc benx mou zeiv yiem mbuo nyei maengc. Da'faam wuov ginc orqc, gorngv taux gorngv mbuo maaih orn-lorqc yiem Giduc benx zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Da'feix wuov ginc orqc, mbuo maaih orn-lorqc yiem Giduc benx qaqv yiem mbuo nyei maengc orqc. Hnangv nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh wuov Fi^lipv^poi Sou orqc, ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, orn-lorqc yiem Giduc benx leiz yiem maengc benx da'yietv ginc orqc. Hnangv nor, Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie, Baulo, caux Ti^mo^tai zoux Giduc Yesu nyei bou. Yie mbuo fiev fienx bun Fi^lipv^poi Zingh sienx Giduc Yesu nyei yietc zungv mienh caux jiu-baang nyei mienh gox caux borng-buoz mienh. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie weic meih mbuo laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Yie haaix zanc tengx meih mbuo zuangx mienh daux gaux, yie a'hneiv nyei tov Tin-Hungh tengx, weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc meih mbuo caux yie juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Yie yiem hnyouv haaix zanc yaac jangx zuqc meih mbuo zuangx mienh yaac hnamv meih mbuo. Yie hnangv naaiv nor haiz yie horpc nyei. Yie hnangv naaiv nor haiz se horpc nyei, weic zuqc maiv gunv yie zuqc wuonx jienv loh fai duqv cuotv mingh nzaeng hingh kuv fienx maiv bun ndortv, yaac bun mienh hiuv duqv kuv fienx se zien nyei. Meih mbuo lomh nzoih duqv caux yie juangc Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh tengx yie zoux zorng-zengx gorngv yie za'gengh hnamv meih mbuo zuangx mienh hnangv Giduc hnamv meih mbuo nor. Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Hnangv naaic meih mbuo ziouc maaih haih ginv zoux duqv horpc. Jiex cingx daaih caux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih bungx hnyouv meih laengz nyei waac, bun yie mbuo ei jienv Ziouv hatc nyei waac, bun yie mbuo muangx Ziouv donv nyei waac, bun yie mbuo orn-lorqc yiem Ziouv Yesu Giduc, orn-lorqc yiem Yesu Giduc weic benx leiz yiem yie mbuo maengc, weic benx guenx nyei yie mbuo maengc, bun yie mbuo maaih orn-lorqc yiem Ziouv Yesu Giduc weic zuqc ninh zoux nyei gong, maaih hnyouv zipv Ziouv nyei zien doz, bun yie mbuo mv daan hnangv maaih hnyouv sienx wuonv Ziouv yiem mbungh-mbienv nyei lungh ndiev, yiem kuonx, bun yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv. Mv gunv gorngv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc baeng ninh mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc zorv ninh mbuo nyei hnyouv, maaih ziex nyungc daaih dongz taux ninh mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv bun yie mbuo hnyouv haih dingc yiem Ziouv, haih sung yiem Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc yiem Ziouv nduqc dauh hnangv yie mbuo gengh haih maaih zien orn-lorqc yiem maaih ziex nyungc sic cuotv daaih nyei lungh ndiev, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo mouz laanh mienh. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh. Mv daan hnangv, bun yie koi nqoi yie mbuo nyei m'normh. Tov Ziouv dorh yie doqc Ziouv nyei waac ih hnoi, yaac koi nqoi dongh muangx haiz Ziouv nyei waac mienh nyei hnyouv ih hnoi, bun ninh mbuo mv daan gorngv haih haiz, mv baac haih zipv Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, haih dorh mingh zanc jienv, haih maaih orn-lorqc yiem Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac hnangv i mbaengx nzuqc laic nor, nzopv taux yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, nzopv taux hnyouv, nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux, nzopv taux norm-norm dorngx nzengc. Haaix norm dorngx dongh yie mbuo zoux dorngc wuov, dorh Ziouv nyei waac daaih zorc yie mbuo, yienc yie mbuo, tiuv yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo hnyouv mau nyei mienh, Zaangc Diex, haih henv jiex daaih, haih fingv jiex daaih, haih hnyouv nyiemz fingv jiex daaih. Bun yie mbuo tuix bouc nyei hnyouv haih mangc dingc Ziouv, bun Ziouv zoux gong. Ziouv jiez gorn zoux gong yiem ziepc nzaangc jaax, zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv oix zoux taux daauh taux mueiz, zuov taux yie mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, yie mbuo gengh qiemx zuqc Ziouv, yie mbuo bangc kaux Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo hnangv haaix nor gan longx Ziouv orqc? Hnangv nor gan longx Ziouv yiem orqv nyei lungh ndiev? Mbuo hnangv haaix nor dau dongh mienh zoux doqc mbuo orqc? Zoux hoic sienx Yesu nyei mienh orqc? Mbuo sienx Yesu mienh zuqc hoic fai orqc? Mbuo hnangv haaix nor dau? Zorqv mbuo mangc taux mbuo nyei lungh ndiev ih zanc nor orqc, yiem mbuo nyei deic-bung, lengc jeiv Meiv Guoqv deic-bung orqc, ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo zaah taux, ninh mbuo gorngv ih zanc norm ziangh hoc ih gitv lungh ndiev naaic mv maaih mienh doix-dekc taux sienx Yesu mienh ndongc naaiv jiex. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv maaih sienx Yesu mienh daic camv jiex weic ninh mbuo sienx Yesu. Maaih sienx Yesu mienh zuqc hoic camv jiex weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu. Dorh Ging-Sou daaih Yesu orqc. Hnangv nor naaic mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev, yiem mienh zoux doqc, yiem mienh doix-dekc, yie hoic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnangv nor zoux. Yiem orqv nyei lungh ndiev, yiem orqv nyei ziangh hoc, mbuo hnangv haaix nor haih mv tuix bouc, hnangv haaix nor haih mv mbungh mbienv, hnangv haaix nor haih sienx wuonv Tin-Hungh orqc? Yie mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo orqc, mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh laangz zong doic, mbuo mangc mbuo lungh ndiev mienh, mienh tuix bouc camv nyei orqc. Mbuo naaic taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo hnamv taux jiex daaih dongh haaix lauh mi'aqv, dongh yie mbuox mienh taux kuv fienx. Mbuo naaic naaic hiuv duqv nyei orqc. Mv daan hnangv, mbuo buatc Tin-Hungh longc ziex nyungc daaih nqamv taux mbuo, mv baac mbuo mv maaih haaix dauh fingx. Tin-Hungh jiex daaih norm hnyangx, Tin-Hungh longc wuon-baengc nqamv taux mbuo orqc, nqamv taux naaiv lungh ndiev. Mv baac maaih deix mienh corc mv fingx, ninh mbuo corc mv daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo mv zuqc cai gorngv taux mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic benx kouv nyei sic, maaih kuonx naanc nyei sic nyei ziangh hoc. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'5 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi maaih kouv nyei sic camv haic. Mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Naaiv mv zeiz gorngv zuqc cai, mbuo hiuv duqv nyei. Yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc, yiem Yesu daic liuz nangh daaih taux Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic benx setv mueiz nyei ziangh hoc nyei hnoi-nyieqc naaic maaih kouv haic nyei sic. Weic zuqc haaix nyungc, maaih haaix nyungc zorng-zengx gorngv taux maaih kouv haic nyei sic? Mbuo yiem Yesu ninh gorngv, weic zuqc baamh mienh kungx hnamv ganh hnangv. Mv maaih haaix nyungc nqaengc ndongc ih jaax hnoi, ih setv hnoi buatc baamh mienh hnamv ninh mbuo ganh orqc. Nyungc zeiv mbuo longc jaa-sic nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei orqc, mienh hnamv ninh mbuo ganh orqc. Hnangv nor hnamv ninh mbuo ganh orqc, ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo ganh aamx ziex cin ziex koiv fangx nyei daaih ninh mbuo ganh an jienv bun mienh mangc. Weic zuqc ninh mbuo hnamv haic ninh mbuo ganh. Haaix nyungc ninh mbuo ganh, haaix nyungc ninh mbuo ganh, mbuo buatc taux mv daan hnangv, ninh mbuo hnangv nor hnamv haaix nyungc orqc, hnamv nyaanh. Ih zanc mbuo mangc haaix dauh baac ninh mbuo an faaux jaa-sic nor, nyaanh lungx lapv lungx lapv nyei, buatc nyaanh zoux nyei gong nyei nyaanh zeiv orqc. Mbuo buatc taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc zuqc kouv weic zuqc haaix nyungc orqc, maaih zorng-zengx gorngv mienh hnamv ninh mbuo ganh, hnamv ninh mbuo ganh, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, mengh dauh jauv mbuo buatc taux orqc. Mv daan hnangv, zoux maux, ki mienh, mv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh. Mv daaih yie mv zuqc gorngv orqc, mbuo buatc taux nyei. Mv daan hnangv naaiv hnangv ninh gorngv maiv cing-nzengc. Mv zuqc gorngv taux mbuo nyei deic-bung aqv orqc. Mv cing-nzengc nyei jauv mbuo nyei deic-bung naaic mbuo mv zuqc gorngv taux aqv. Mbuo nyei deic-bung naaic zinh ndaangc mbuo doic mienh mbuo hnamv zaaic, ih zanc mbuo buatc nyei sic cuotv daaih. Zuiz ninh mbuo daaih ceng gauh yiem mbuo deic-bung aqv. Zoux longx nyei sic nor daaih daanh. Hnangv I^saa^yaa gorngv nor, haaix dauh mienh gorngv longx nyei benx waaic, waaic mienh gorngv longx nyei, wuov dauh zuqc zioux aqv. Mbuo nyei deic-bung orqc, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun Tin-Hungh mv zioux mbuo, mv dingc mbuo zuiz, mbuo gengh ki Tin-Hungh. Mbuo zaangc zienh, zaangc ga'naaiv, mv zaangc doz Ging-Sou dauh Tin-Hungh. Ninh gorngv taux ninh gorngv, maaih haaix nyungc zorng-zengx orqc, mv daan gorngv mv cing-nzengc hnangv. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv zanv ganh. Ninh ciouv nzorng zoux longx nyei sic. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc yiem ih gitv lungh ndiev, yiem ih hnoi ziangh hoc nzorng zoux longx nyei sic. Ninh mbuo maaic guoqv maaic gorx-youz, mv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv Tin-Hungh. Mbuo buatc mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv zorqv laangc zoux nyei sic orqc, zoux waaic mienh mv gamh nziex ih zanc aac. Beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv, maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Baulo gorngv orqc, dongh nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei. Baulo orqc, naaiv ninh fiev mingh mbuox Ti^mo^tai, mv baac ninh fiev mbuox Fi^lipv^poi Zingh orqc, mv buonv sou naaiv weic orn taux dongh zuqc hoic nyei mienh. Zuqc hoic Giduc mienh yiem Fi^lipv^poi jiu-baang, yiem Maa^si^ndo^nie Saengv, da'yietv jiex norm jiu-baang yiem norm ndunh ndau, yiem norm continent. Da'yietv jiex norm orqc, yiem naaiv maaih hnamv gaax maah, mv maaih jiex jiu-baang, mv maaih jiex sienx Yesu nyei mienh. Mv norm yietc ndunh domh ndau, ziex ziepc norm deic-bung nyei, mv baac meih nyei dorngx benx da'yietv jiex norm jiu-baang. Meih hnamv gaax mienh ndongc haaix nzorng meih, ndongc haaix lorz qangx daix meih, ndongc haaix hoic meih. Baulo ninh ganh zungv yiem jienv loh, weic kuv fienx ninh zuqc wuonx jienv loh. Mv baac ninh hnangv nor, ninh gorngv ninh maaih orn-lorqc nyei, mbuox wuov deix mienh yaac oix zuqc maaih orn-lorqc. Baulo nyei nyungc zeiv biux mengh gorngv sienx Yesu nyei mienh mv gunv gorngv mbuo nyei maengc naaic zuqc haaix nyungc sic, zuqc haaix nyungc hoic, mbuo nyei maengc naaic buangh zuqc haaix nyungc, yiem haaix nyungc circumstance fai yiem haaix nyungc dorngx, yiem haaix nyungc deic-bung, yiem haaix norm ziangh hoc, mbuo nyei orn-lorqc naaic yiem Yesu. Mbuo nyei orn-lorqc naaic mv zeiz yiem sic, duqv longx fai duqv ciouv fai buangh longx fai buangh ciouv, mv zeiz naaic. Weic Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo ziangh nyei biauv, weic Yesu orqc, mbuo maaih orn-lorqc yiem naaic. Se gorngv mbuo mv zeiz maaih orn-lorqc yiem Yesu nor, mbuo maengc buangh zuqc sic, mbuo gengh mv maaih orn-lorqc. Yiem naaiv mbuo mangc taux ih hnoi mbuo mangc nyei benx jiez gorn nyei jauv hnangv. Jiez gorn mbuo mangc taux gorngv wuic buangh nyei waac da'yietv jiex nyungc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc gorngv, fiev fienx yiem wuov gitv lungh ndiev nyei mienh naaic, ninh mbuo jiez gorn haaix dauh fiev, fiev mingh bun haaix dauh orqc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Zipv nyei mienh haaix dauh? Ninh gorngv, Yie, Baulo. Yie, Baulo, caux Ti^mo^tai. Mbuo buatc ninh mbuo camv dauh nyei mingh orqc. Baulo, Ti^mo^tai caux Silaa, mv baac zorqv wuonx loh, Baulo caux Silaa orqc. Mv baac Baulo ninh gorngv, Yie, Baulo, caux Ti^mo^tai orqc, caux Giduc Yesu nyei bou. Zoux Yesu Giduc nyei bou. Mbuo buatc taux orqc. Yie mbuo fiev fienx bun Fi^lipv^poi Zingh sienx Giduc Yesu nyei yietc zungv mienh caux jiu-baang nyei mienh gox caux borng buoz mienh. Naaiv ninh gorngv yie fiev taux bun ninh mbuo dorh jiu-baang mienh caux borng buoz nyei mienh, caux mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh. Fiev nyei mienh gorngv ninh mbuo se Giduc nyei bou. Baulo caux Ti^mo^tai, fiev nyei mienh naaic Baulo, mv baac Ti^mo^tai caux ninh mbuo juangc gong zoux hnangv Silaa nor orqc. Fiev nyei mienh ninh gorngv ninh mbuo hnangv nor, Ti^mo^tai naaic ninh hnangv Baulo nyei dorn nor, ninh dorh jienv caux jienv ninh mingh zoux Tin-Hungh gong. Mbuo buatc taux ziepc zuoqv nyei yietc dauh, mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv Ti^mo^tai se yietc dauh ziepc zuoqv nyei zoux Baulo nyei doic, zoux Baulo nyei juangc gong zoux nyei mienh. Ninh mbuo zoux Yesu Giduc nyei bou nor, ninh mbuo gorngv orqc. Ih jaax hnoi mbuo buatc orqc, maaih fin, maaih saeng, maaih ziex nyungc camv gorqv. Mv baac mbuo buatc maaih haaix dauh gorngv, Yie zoux Tin-Hungh nyei bou, douc Tin-Hungh kuv fienx. Maaih haaix dauh mbuox mienh gorngv, Ov, bou aac? Mv zeiz orqc. Buangh zuqc mienh haaix dauh orqc, fin, saeng. Ninh mbuo mv haaix dauh gorngv ninh mbuo zoux bou. Baulo naaiv ninh njaaux taux norm da'yietv jiex norm jiu-baang yiem norm continent. Naaiv mv zeiz yietc norm deic-bung aac, naaiv ziex ziepc norm deic-bung yiem mv ndunh ndau. Mv baac norm jiu-baang da'yietv jiex nor, ninh fiev fienx mbuox norm jiu-baang orqc, Yie mbuo naaic zoux Tin-Hungh nyei bou hnangv. Mv baac naaiv ninh gorngv se benx Giduc nyei mienh, dongh longc nzengc sin, longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc buonv zeic fu-sux Ziouv, ziepc zuoqv nyei zoux Ziouv nyei gong, benx Ziouv nyei bou nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 20 taux 21 oc. Naaiv njaaux taux gorngv oc, ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix. Baulo gorngv ninh mbuo zoux doulos, Janx-Gikc waac hnangv nor. Doulos naaiv aiv jiex nyei bou. Mbuo mienh mv maaih nyungc waac oc. Mv baac yie gorngv waac-fangx bun mbuo muangx nor mbuo buatc oc, yiem ninh mbuo fingx nor, ninh mbuo butv-zoih mienh nor maaih bou camv nyei yiem biauv. Kaeqv mienh bieqc mbuo biauv nor, haaix dauh bieqc taux mbuo biauv nor, bou aiv jiex wuov dauh bou naaic, oix zuqc mingh tengx kaeqv mienh nzaaux zaux, weic zuqc kaeqv mienh naaic ninh daqc jienv hei mba'ndaetv yangh jauv mbung daaih liuz yuoqv nyouh daaih liuz caaiv nie caaiv wuom-baamc gorqv jienv ninh mbuo zaux oc. Liuz bieqc taux biauv nor tutv daaih naaic ninh mbuo nyanc hnaangx nor ninh mbuo mbapv jienv ndau ga'ndiev ndau oc, naaiv nor mv benx mangc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic aiv jiex dauh bou naaic tengx mienh nzaaux zaux. Baulo gorngv yie mbuo naaic zoux nyungc mienh. Mbuo buatc haaix dauh zoux nyungc zeiv? Yesu Giduc oc. Ninh mbuo nyanc wuov, Yesu liepc wuov donx hnaangx wuov oc, nqa'haav laai wuov liepc singx hnaangx wuov, ninh mbuo yietc zungv zueiz jienv wuov nyanc. Haaix dauh nyei zaux la'hopv gorx bieqc gaengh oc, mv maaih mienh tengx ninh mbuo nzaaux. Haaix dauh zueiz jienv mv oix nyiemc ganh zoux faix, ndaamv-jauv ndaamv-zung nyanc jienv hnaangx coc, Yesu jiez sin daaih zorqv bunh wuom, zorqv ndie daaih oc, mingh tengx sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Yesu gorngv, yie hnangv nor zoux, mbuo yaac zuotc jienv hnangv naaiv nor zoux. Mbuo haiz jiex haaix dauh gorngv, Ov, naaiv, mv dauh naaiv bou oc. Mv maaih oc. Mbuo haiz taux mbuo sienx Yesu mienh mv baac mbuo haiz maaih ziex nyungc mengh hoc. Mbuo yaac oix bouh gorx mienh, mbuo mv oix buatc taux Tin-Hungh njaaux taux mbuo nyei waac. Mbuo buatc taux naaiv jienv gorx, ninh gorngv taux naaiv mbuo, mbuo mangc taux hnangv nor, yiem Fi^lipv^poi oc, mbuo buatc taux Yesu oc, Baulo ninh gorngv Yesu zoux nyungc zeiv. Yesu oc, ninh doz benx dauh baamh mienh, mv funx ninh hnangv nor, ninh nyiemc ganh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang aav dangh Baulo dorh zoux nyungc zeiv. Fiev fienx bun taux Fi^lipv^poi Zingh nyei Giduc mienh. Fiev nyei mienh Baulo oc, liuz Ti^mo^tai caux jienv ninh mbuo mingh juangc gong zoux hnangv Silaa nor oc. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh. Ninh mbuo fiev bun wuov Fi^lipv^poi Zingh nyei Giduc mienh. Fiev bun wuov jiu-baang nyei gong-mienh, fai ninh mbuo mienh gox dorh jiu-baang mienh caux borng-buoz mienh. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv joux waac, gong-mienh fai mienh gox se dorh jiu-baang nyei mienh nyei lingh wuonh, njaaux leiz, douc doz, goux jienv jiu-baang nyei lingh wuonh, sienx Yesu nyei mienh, goux sienx Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo gong-mienh fai mienh gox nyei gong naaic hnangv nor. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc gorngv mengh nyei, borng-buoz mienh se tengx borng-buoz, tengx dongh gong-mienh zoux mv hingh nyei borng-buoz. Naaic mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, zoux dongh ninh mbuo longc buoz zoux nyei. Jiu-baang lengc jeiv naaic maaih mv deix i nyungc gong-mienh orqc. Maaih gong-mienh naaic, maaih ninh mbuo mienh gox caux borng-buoz mienh, fai gorngv Janx nyei waac naaic, elder, maaih ninh mbuo nyei bishop fai pastor deix naaic, m'daaih dongh wuov dauh mienh, mv baac yietc norm mengh mbuox orqc, zoux yietc nyungc gong nyei mienh. Naaic hnangv nor, Janx nyei waac ninh gorngv fiev bun taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. Ninh gorngv, Baulo caux Ti^mo^tai zoux Giduc nyei bou, yie mbuo fiev bun Fi^lipv^poi nyei sienx Giduc mienh nor. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv orqc. Mv baac Janx nyei waac gorngv fiev bun dongh cing-nzengc nyei mienh. Hnangv nor fiev bun cing-nzengc nyei mienh orqc. Naaiv mbuo buatc taux Janx nyei waac gorngv fiev bun taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh weic Yesu zoux nyei gong orqc. Yesu zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. E^fe^so Sou 1 zaang 14 yiemc. E^fe^so Sou 5 zaang 25 taux 27 mbuo buatc cing nyei orqc. Fiev bun taux cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Janx nyei waac hnangv nor. Ninh mbuo duqv Singx Lingh fioux nzengc ninh mbuo nyei maengc. Cing-nzengc nyei mienh naaic duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh fioux nzengc ninh mbuo, duqv Singx Lingh gunv jienv goux jienv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gapv zunv yiem Fi^lipv^poi Zingh nyei mienh orqc. Mv guanh naaiv benx jiu-baang naaic hnangv nor. Jiez gorn ninh hnangv nor ninh gorngv, Baulo ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Ninh jiez gorn nyei waac ninh hnangv nor gorngv, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 2 yiemc, gorngv wuic buangh nyei waac bun cing gorngv mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en, mbuo cingx daaih haih maaih baengh orn. Mv sienx Yesu mienh mv haih maaih zien baengh orn. Oix maaih zien baengh orn orqc, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Mv duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh maiv maaih zien baengh orn. Zien baengh orn naaic zuqc yiem Yesu. En se Tin-Hungh bun mbuo dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Duqv nyei orqc, biux mengh gorngv Yesu Giduc zoux nyei gong mbuo se duqv daaih. En se zuiz-mienh orqc, mv zic duqv duqv nyei, mv baac weic Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh liouc daaih bun mbuo naaic en. Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor bun taux mbuo. Tin-Hungh liouc njiec dongh tong taux Yesu Giduc zoux nyei gong, ninh nyei en naaic hnangv nor bun taux mbuo orqc. Mbuo maaih baengh orn weic duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mbuo maaih baengh orn weic zuqc kuv fienx. Mbuo maaih baengh orn weic Singx Lingh ziangh jienv nyei biouv yiem mbuo nyei maengc. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc. Mbuo zoux ninh naamh nyouz nyei mienh, mbuo heuc ninh zoux Zaangc Diex. Ninh hnangv nor gorngv, tov mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo heuc ninh zoux Zaangc Diex. Mbuo bun ninh gunv mbuo nyei maengc, mbuo mbuoqc ninh, mbuo heuc ninh zoux Ziouv. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc. Naaiv mv zeiz ca'bouc nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv joux-joux waac maaih ninh eix leiz. Weic zuqc Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih naaic, douc douc Ging-Sou maaih lamh longc. Joux-joux waac maaih yietv maaih nyeic. Mv zeiz gorngv goiv an jienv goiv mbaih jienv, mv zeiz oc. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh zoux mbuo nyei Zaangc Diex. Mbuo bun ninh gunv mbuo nyei maengc, mbuoqc ninh gunv mbuo nyei maengc nyei mienh, ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Hnangv nor, mv daan gorngv mbuo sienx Yesu naaic, mbuo gorngv sienx Yesu duqv mi'aqv, mbuo mv bun ninh gunv mbuo nyei maengc, mv zeiz oc. Mbuo zaangc ninh nyei, mv baac mbuo mv bun ninh gunv mbuo naaic, mv haih hnangv nor oc. Baulo oix Fi^lipv^poi jiu-baang mbuoqc Yesu gunv, muangx Yesu nyei waac, ei Yesu nyei waac jiez gorn naaic. Ninh hnangv nor gorngv oc, bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc oc, ninh gorngv taux laengz zingh nyei jauv. Ninh gorngv oc, yiem Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 3 yiemc gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie weic meih mbuo laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Mbuo jangx jienv naaiv mbuo mangc mbuoqc ninh gorngv, Yie nyei Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, Yie nyei Tin-Hungh. Haaix zanc yie jangx taux mbuo, yie laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Yie ninh mv zeiz gorngv laengz zingh Tin-Hungh hnangv, ninh gorngv laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Baulo gorngv yie nyei Tin-Hungh maaih eix leiz gorngv ninh maaih jiu tong caux Tin-Hungh, ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo haaix zanc jangx taux Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang oc, weic ninh mbuo zoux nyei gong oc, ninh laengz zingh Tin-Hungh. Baulo jangx taux ninh mbuo zipv kuv fienx, jangx taux norm jiu-baang, da'yietv jiex norm jiu-baang yiem norm continent zipv kuv fienx. Mingh taux wuov, Baulo zuqc wuonx loh, mv baac mbuo buatc ninh mbuo jorm hnyouv sienx kaux Tin-Hungh. Da'nyeic nzunc 6 hnyangx jiex mingh buatc ninh mbuo jorm hnyouv. Baulo mingh taux ndaauh buatc ninh mbuo jorm hnyouv caux jienv Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong, fungx zinh nyaanh tengx jienv ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh haiz taux ninh mbuo zoux nyei gong oc, mv daan gorngv ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, ninh mbuo juix zinh nyaanh tengx jienv ninh yiem loh zoux Tin-Hungh gong. Weic naaiv ninh gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh jangx taux norm jiu-baang mienh, ninh gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo jangx zuqc haaix laanh mienh oc, mbuo jangx zuqc haaix norm jiu-baang, jangx zuqc haaix dauh mienh, liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh mbuo. Mbuo maaih nyungc mienh nyei fai, weic haaix dauh mienh oc meih laengz zingh Tin-Hungh? O, yie jangx taux ninh, yie laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuox yie taux kuv fienx oc, yie jangx taux ninh, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh hnangv nor porv mengh Ging-Sou jauv mbuox yie. Ninh hnangv nor dorh yie hlo yiem sienx fim jauv. Maaih nyungc mienh yiem mbuo nyei maengc fai oc, Baulo ninh gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo. Mv zeiz gorngv yie jangx taux mbuo nor zoux yie youx, zoux yie kouv, zoux yie nzauc. Yie jangx taux meih mbuo, yie gengh laengz zingh gorngv Tin-Hungh mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 4 gorngv, Yie haaix zanc tengx meih mbuo zuangx mienh daux gaux, yie yaac a'hneiv nyei tov Tin-Hungh tengx. Mv daan gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh yie jangx taux mbuo hnangv, yie daux gaux, yie a'hneiv gorngv tengx mbuo daux gaux. Baulo a'hneiv fai oc, Janx nyei waac gorngv orn-lorqc nyei daux gaux. Meih tengx zuangx mienh daux gaux naaic, meih a'hneiv nyei tov Tin-Hungh fai? Gorngv, O, yie goiv nzamc hnangv fai yie mv zeiz gorngv a'hneiv. Fai meih gengh a'hneiv nyei tov Tin-Hungh weic ninh mbuo. Meih gengh orn-lorqc gorngv daux gaux, orn-lorqc gorngv tov Tin-Hungh. Tov ei jienv Tin-Hungh za'eix. Mienh waac gorngv a'hneiv, Janx nyei waac gorngv orn-lorqc. Naaiv da'yietv jiex wuov joux waac yiem buonv sou gorngv taux orn-lorqc. Baulo longc ziex nzunc dongh wuov joux waac orn-lorqc, orn-lorqc, orn-lorqc. Naaiv da'yietv jiex nzunc oc, orn-lorqc nyei daux gaux. Weic Fi^lipv^poi jiu-baang nyei mienh oc, a'hneiv Baulo caux Baulo juangc gong zoux, a'hneiv tengx jienv Baulo, a'hneiv gan longx Tin-Hungh. Baulo haaix zanc daux gaux, ninh a'hneiv gorngv daux gaux weic ninh mbuo. Mienh hnamv taux mbuo nor ni oc, hnamv taux mbuo nor, ninh mbuo a'hneiv nyei daux gaux weic mbuo fai? Ninh mbuo daux gaux weic mbuo, ninh mbuo maaih orn-lorqc gorngv fai? Mbuo hnamv taux mienh nor ni oc, mbuo hnamv taux mienh nor ni, mbuo a'hneiv nyei tengx mienh daux gaux, mbuo maaih orn-lorqc gorngv taux mienh daux gaux fai oc? Naaiv naaic gaax mbuo jiex daaih norm buoqc zaangc, mbuo daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh nyei fai? Fai gorngv mbuo daux gaux weic mbuo ganh hnangv? Fai daux gaux weic dieh norm deic-bung nyei mienh nyei fai? Mbuo mv haih zoux mv taux oc. Mv baac mbuo haih tov Tin-Hungh tengx. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo maaih a'hneiv maaih orn-lorqc nyei tov Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie haaix zanc daux gaux, yie a'hneiv gorx maaih orn-lorqc gorx tengx tov Tin-Hungh tov. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc meih mbuo caux yie juangc kuv fienx nyei gong zoux. Baulo gorngv taux norm Fi^lipv^poi jiu-baang nyei mienh, ninh gorngv, yiem ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Ninh mbuo caux jienv Baulo juangc kuv fienx nyei gong zoux. Zeiz lorqc, ninh mbuo mv mingh dien lorz dorngx zunh kuv fienx, ninh mbuo mv mingh go dorngx, ninh mbuo mv zuqc hoic, mv zuqc zeix, mv zuqc nor, ninh mbuo yiem jienv ninh mbuo laangz nyei oc. Mv baac ninh mbuo hnangv nor caux Baulo juangc gong zoux, ninh mbuo daux gaux weic Baulo, ninh mbuo fungx zinh nyaanh mingh tengx jienv Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux ninh mbuo maaih buonc caux Baulo juangc gong zoux. Corc mbuo mangc Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 10 mingh taux 20 yiemc mbuo buatc nyei. Ih jaax hnoi mbuo yaac haih caux mienh juangc jienv gong zoux Tin-Hungh nyei gong zoux, mbuo haih daux gaux weic haengh douh. Ih hnoi yie buangh daaih haengh douh yiem Taiwan deic-bung oc. Mv daan naaiv mbuo buatc taux mbuo haih maaih buonc cuotv zinh cuotv nyaanh daaih tengx jienv haengh douh zoux Tin-Hungh gong, fai mienh mingh zoux kuv fienx nyei gong, tengx mienh mingh douc kuv fienx, bun mienh haiz taux kuv fienx. Mbuo mv haih mingh taux ziex norm guoqv, ziex norm gorqv, mv baac mbuo haih tengx nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor mbuo haih maaih buonc caux jienv hnangv Fi^lipv^poi jiu-baang nor. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 6 yiemc ninh gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux gong, kuv gong oc, mv zeiz gorngv zoux gong hnangv, zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc aqv. Baulo ninh gorngv ninh sienx dingc ninh mv zuqc cai. Ninh sienx dingc oc, ninh mv zuqc cai. Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc hnangv nor. Yiem mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc oc, zeiz saah? Mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav mbuo haiz haaix jangx mbuo nyei maengc naaic buatc mv dingc yaac aav, buatc yaac aav mv faaux orqc, buatc dingh dingh fai buatc haaix jangx tuix bouc fai mv bieqc bouc yaac aav, sienx mv wuonv yaac aav, yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc hnangv nor nyei aqv. Mbuo laaic gorngv Tin-Hungh mv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo buatc mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Wuov dauh Ziouv ninh zoux jienv mingh nyei, nzunc baav mbuo mv buatc siepv dongh hnangv mbuo buatc nyei. Tin-Hungh jiez gorn zoux gong dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo buatc taux zoux jienv zuov taux mbuo buangh Yesu yiem wuov tin-dorngh fai mbuo daic. Mbuo buatc taux hnangv haaix nor ninh zoux gong dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc. Ih zanc oc, Singx Lingh yaac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Sic naaiv oc, mbuo maaih domh wuon-baengc yiem mbuo deic-bung naaic. Se gorngv mbuo mangc tong taux Yesu nyei m'zing nor, mv deix sic naaiv bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh. Mv deix wuon-baengc naaiv bun mbuo mangc taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, mbuo kaux haaix nyungc, haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Mbuoqc zaangc nyei jaax-zinh, gapv zunv nyei jaax-zinh, juangc jienv jiu tong nyei jaax-zinh, buatc mienh nyei hmien nyei jaax-zinh. Wuon-baengc horpc zuqc njaaux taux mv deix nzengc mbuo. Yietc hnyangx hnangv mbuo deic-bung zungv yietc nzengc weic nduqc nyungc sic hnangv. Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc, ninh zoux jienv mingh. Zuov taux mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc mbuo jangx deix siang-yungz jiex daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc siang-yungz jiex naaic se jiex daaih nyei jauv Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv baac ih zanc Yesu zoux nyei gong naaic, mbuo buatc bun mbuo zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Liuz duqv taux mbuo buangh Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax, yiem tin-dorngh nor, duqv njang-laangc nyei hnoi nqa'haav hingv naaic, Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo jiez gorn oc, sienx Yesu taux mbuo nzuonx seix caux Yesu yiem naaic, Yesu ganh zoux nyei gong. Mbuo mv maaih nyungc zic duqv bietv duqv zornc duqv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 7 gorngv, Yie yiem hnyouv haaix zanc yaac jangx zuqc meih mbuo zuangx mienh yaac hnamv meih mbuo. Yie hnangv naaiv nor se horpc nyei, weic zuqc maiv gunv yie zuqc wuonx jienv loh fai duqv cuotv mingh nzaeng hingh kuv fienx bun maiv ndortv, yaac bun mienh hiuv duqv kuv fienx se zien nyei, meih mbuo lomh nzoih duqv caux yie juangc Tin-Hungh nyei en. Juangc gong zoux nyei mienh, juangc Tin-Hungh nyei en zipv nyei mienh, gengh horpc zuqc nyei. Baulo jangx taux ninh mbuo, Baulo yaac hnamv ninh mbuo. Kuv fienx naaic oix zuqc nzaeng mv bun ndortv nyei. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh oc, haiz mienh daanh kuv fienx ninh mbuo zungv gorngv yietc joux waac. Haiz mienh zunh zaqc Ging-Sou oc, mienh corc haih daaih daanh meih zunh zaqc nyei. Yie jangx zuqc maaih ziex nzunc yiem nyei maengc, maaih deix mienh gorngv, yie gorngv mbuox ninh mbuo, sienx Tin-Hungh mienh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc maaih duqv liuz maengc, haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh zungv zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo gorngv taux sienx kaux Tin-Hungh duqv mingh tin-dorngh, mv sienx kaux Tin-Hungh zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaic mbuo zunh zaqc nyei Ging-Sou nyei oc. Maaih deix zungv pou-tong Tin-Hungh gorngv duqv nduov mengh zungv mv gaamv gorngv mbuox taux. Mbuo hnangv naaic nzaeng jienv kuv fienx mv bun ndortv oc. Mbuo zungv mbuox mienh taux zien kuv fienx, dongh Ging-Sou dauh Yesu. Mbuo gorngv dien taux gorngv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh hnamv hnangv. Hnamv nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh ninh oix zuqc dingc zuiz. Zorqv ninh mv dingc zuiz naaic, ninh hnangv naaiv benx cing-nzengc Tin-Hungh oc. Zoux mbuo buatc taux jienv nyei ninh gorngv taux, ninh gorngv weic zuqc mienh hiuv duqv kuv fienx se zien, weic bun mienh hiuv duqv kuv fienx se zien. Kuv fienx oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh daic weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi nangh daaih. Mbuo zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu zoux mbuo Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo longc mbuo nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, Yesu daic mingh aengx nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Se gorngv mbuo mv zuqc gorngv taux mienh zoux nyei zuiz oc, hnangv naaiv ninh mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Weic zuqc mbuo mv nzaeng jienv bun kuv fienx ndortv, mienh mv haiz zien leiz. Maaih mienh oix sienx Yesu mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv ninh zoux zuiz-mienh. Ninh sienx Yesu daaih mv zuqc zoux mienv aqv. Maaih mienh baamz zuiz liuz mingh sienx Yesu oc. O, sienx Yesu nor mienh houv mv zuqc mbuo. Mv zeiz gorngv ninh mbuo sienx Yesu weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv zuiz bun ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo sienx Yesu ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx Yesu bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo maengc mv zeiz. Ninh mbuo gorngv sienx Yesu nor mv zuqc zoux mienv oc. Naaiv ninh mbuo mingh baamz zuiz. Mbuo buatc taux yiem loh, ninh yiem jienv loh, ninh ziepc zuoqv nyei zoux kuv fienx nyei gong, zunh kuv fienx nyei gong. Weic Fi^lipv^poi jiu-baang tengx jienv ninh zinh nyaanh, Baulo ninh zoux gong mv gunv yiem loh oc, ninh gorngv mbuo maaih buonc caux yie juangc gong zoux, maaih buonc duqv juangc jienv zipv Tin-Hungh nyei en. Mbuo hei gorngv, o, mbuo yiem norm jiu-baang oc, mbuo haiz mienh haiz kuv fienx, mbuo maaih buonc caux jienv zoux, maaih buonc juangc jienv, mbuo hnangv nor fai? Hnangv Baulo gorngv mbuox norm jiu-baang fai, norm jiu-baang maaih deix zungv guen taux, maaih deix zungv mingh taux ndau zunh oc, mv baac maaih deix ninh fungx zinh nyaanh mingh tengx Baulo. Baulo gorngv, yie duqv nyei en mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac caux yie juangc jienv gong zoux. Ninh zungv maaih deix zungv guen taux. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'8 gorngv, Tin-Hungh tengx yie zoux zorng-zengx gorngv yie za'gengh hnamv meih mbuo zuangx mienh hnangv Giduc Yesu hnamv meih mbuo nor. Naaiv mbuo cuotv liuz Baulo maaih haaix dauh gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh zoux ninh zorng-zengx. Se gorngv Tin-Hungh zoux meih zorng-zengx nor, meih mv zuqc cai taux oc. Ninh hnamv haic norm jiu-baang. Norm jiu-baang naaiv da'yietv jiex norm jiu-baang yiem norm continent, ziex ziepc norm, ziex baeqv norm deic-bung nyei oc. Mv baac da'yietv jiex wuov nzunc ninh taux norm deic-bung, maaih norm jiu-baang daaih, norm jiu-baang ziepc zuoqv nyei caux ninh juangc gong zoux gan longx Ziouv. Ninh gorngv, yie hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv nyei ninh zoux zorng-zengx. Yie gengh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Ninh siev ninh maengc weic ninh mbuo. Se gorngv maaih Tin-Hungh zoux zorng-zengx hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zuqc cai taux. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv nyei, maaih mienh camv nyei mv zuqc gorngv taux Tin-Hungh zoux zorng-zengx oc. I hmuangv ganh zungv maaih deix zungv nangc bieqc hnyouv doic, cai doic, meih gengh hnamv yie nyei fai? I hmuangv oc, naaiv yie gorngv taux i hmuangv jauv, maaih deix fu'jueiv caux domh mienh, nyei domh mienh gengh hnamv yie nyei fai? Ninh zuqc cai nyei. Yiem jiu-baang nor gauh fatv oc, jiu-baang doic hnamv yie nyei fai? Hnamv youh ga'nyiec ni oc. Baulo ninh gorngv, Tin-Hungh tengx yie zoux zorng-zengx gorngv yie za'gengh hnamv meih mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnangv nor nyei fai oc? Gorngv, o, yie gengh hnamv mbuo haic, oix mbuo duqv longx. Wuov zuqc hnoi ninh daux gaux weic ninh mbuo oc. Ninh gorngv, yiem wuov Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'9 ninh gorngv, yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc, qiemx jiex ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev. Norm jiu-baang oc, mbuo jangx jienv ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei, maaih hnyouv hnamv Baulo nyei, maaih hnyouv caux Tin-Hungh zoux gong nyei. Zeiz oc, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv nyei, mv baac Baulo gorngv, yie daux gaux bun mbuo aengx maaih hnyouv jaa hnamv. Maaih deix mienh gorngv, yie hnamv maiv lorqc, naaiv gaux mi'aqv oc. Mv zeiz. Ninh mbuo maaih hnamv nyei, mv baac Baulo tov Tin-Hungh bun ninh mbuo aengx maaih jaa hnamv mienh camv faaux, fai janx nyei waac gorngv jaa buangv, hnangv wuom nor nyei. Wuom aav lamh buangv haic yienv aqv, aav lamh buangv haic ndongh aqv, mv baac bun jaa buangv ningx mingh liouc cuotv mingh hnangv nor oc. Fi^lipv^poi Zingh hnangv nor, bun mbuo haih ginv duqv horpc jiex nyei. Mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc taux, yiem mbuo maengc naaic maaih camv mbuo haih ginv longx nyei fai waaic nyei, zuqc fai dorngc nyei. Mbuo buatc taux deix naaic hungh heic nyei ginv zien-zien nor. Ih jaax mbuo qiemx zuqc cong-mengh oc. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, ninh daux gaux bun ninh mbuo jaa hnamv. Mv gorngv mv daan gorngv maaih jaa hnamv hnangv oc, mv baac bun ninh mbuo maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv. Haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc, mv zeiz nyungc baav oc, samx cuotv nyungc-nyungc. Mbuo buatc taux maaih cong-mengh yaac qiemx zuqc camv faaux fih hnangv nyei, samx duqv cuotv. Maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv fai haih ginv duqv zuqc weic tengx mienh, samx duqv zien caux aav lamh zien nyei. Mv daan gorngv samx dorngc fai zuqc longx fai ciouv, m'deix naaic hungh heic nyei samx oc. Mv baac zuqc caux aav lamh zuqc naaic mienh mv hiuv duqv. Sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv samx yaac aav. Maaih camv nyei ih jaax hnoi oc. Ging-Sou heuc mbuo, Baulo ninh gorngv ninh tengx mv norm jiu-baang mienh daux gaux bun ninh mbuo maaih cong-mengh haih samx duqv nyungc-nyungc. Yiem ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex nyungc mienh sienx zorpc nzengc, ziex nyungc mienh sienx waaic nzengc. Mv baac ninh mbuo mv haih samx oc. Mv daan hnangv mbuo haiz ninh mbuo gorngv cuotv, hnangv jang mbuo haiz daux gaux nor, jaa-sic ih zanc hnoi maaih ziex nyungc jaa-sic buangv nzengc. Mbuo haiz haaix dauh haih gorngv cuotv nzengc jaa-sic nyei, mbuo maaih ziex nyungc. Mv baac mienh mv hiuv duqv samx gorngv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Haiz gorngv daaih gorngv ninh mbuo gorngv sienx Yesu nor daaih zeiz mv bei, ninh mv samx oc. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang da'10 gorngv, hnangv naaic meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex cingx daaih Taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Bun mbuo haih jaa hnamv Tin-Hungh camv faaux, bun mbuo maaih cong-mengh haih samx duqv nyungc-nyungc liuz, wuov nzunc hnoi nor, bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, haih zoux cing-nzengc nyei jauv, mv maaih dorngx nqemh jauv. Baulo mv daan daux gaux weic Fi^lipv^poi Zingh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv zuqc fai dorngc, longx fai ciouv, fai jienv fai mv jienv, hnangv zeiz orqc. Oix bun ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc longx gauh longx jiex, jienv gauh jienv jiex nyei. Jienv naaic mbuo zoux duqv nyei orqc, mv baac maaih nyungc baav gauh jienv jiex, longx nyei orqc, mv baac maaih nyungc baav gauh longx jiex nyei. Maengc orqc, mbuo haih longc, mbuo maaih zengc njiec nyei maengc. Maaih zengc njiec nyei maengc, zengc njiec nyei ziangh hoc daaih, mbuo zoux dongh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Ih jaax orqc, mbuo gauh qiemx zuqc cong-mengh bun mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Mv maaih cing-nzengc orqc, mbuo buatc taux cing-nzengc naaic maaih leiz gorngv mv maaih zorpc nyei. Sienx cing-nzengc naaic, Janx nyei waac gorngv sienx cing-nzengc joux waac naaic, mv dungx sienx zorpc. Mv dungx sienx zorpc, mv dungx sienx jaav jienv daaih zorpc zuqc. Ih jaax hnoi mbuo sienx Yesu mienh gauh faaux qiemx zuqc. Mbuo zaah taux mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung nyei jiu-baang nor, mbuo buatc orqc, mv daan mbuo Iu-Mienh fingx, nyungc-nyungc fingx, mbuo Meiv Guoqv deic-bung jiu-baang nor, mbuo zaah taux a'ndorm jiez sin daaih 5 dimv, yie jiez sin daaih yie muangx doz orqc. Mv dauh Janx ninh gorngv orqc, mbuo nyei jiu-baang yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh gorngv taux gorngv Faa^li^si Mienh, ninh mbuo gorngv taux hnyouv yiem fatv, ninh gorngv nzuih yiem fatv orqc, hnyouv yiem go. Nzuih gorngv zaangc mv baac hnyouv mv zaangc. Ninh gorngv taux Laauc Yaangh Sou, ninh gorngv taux gorngv Laauc Yaangh Sou naaic, jiu-baang ninh gorngv ninh mbuo ziangh jienv mv baac ninh mbuo daic mi'aqv. Ninh gorngv Meiv Guoqv deic-bung, ninh gorngv yie gorngv daaih norm doqc haic bun mbuo, maaih deix zungv mbuoqc duqv, maaih deix zungv mun. Mv baac yie gengh buatc Ziouv nyei waac hnangv nor njaaux taux. Liuz mienh mv mangc taux Tin-Hungh nyei waac muonc naaiv ih zanc, ninh mbuo goiv zoux jienv mingh hnangv. Liuz Yesu gorngv mbuox Faa^li^si Mienh orqc, mbuo longc mbuo nyei nzuih. Naaiv Yesu gorngv wuov I^saa^yaa nyei waac orqc, mbuo longc nzuih gorngv ceng Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic leih go. Mbuo zaangc Tin-Hungh naaic maiv lamh longc naaic. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Corc mbuo mangc Matv^tai Sou da'7 zaang mbuo buatc orqc, mbuo zaangc maiv lamh longc naaic. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Mbuo mv zeiz longc hnyouv ei zien leiz zaangc. Ninh gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung aeqv, ninh mbuo ei hnangv Faa^li^si nor zoux benx leiz-fingx zaangc. Ninh gorngv taux naaiv nor heuc zaah mangc deix Ging-Sou. Hnangv ninh gorngv nor, bun mbuo haih zoux cing-nzengc, haih simv nqoi, haih simv jaav nyei, haih simv zorpc nyei, maiv maaih dorngx nqemh nyei sic. Yie mv zeiz gorngv mv maaih dorngx mienh nqemh, mv zeiz orqc. Mv maaih dorngx dorh Tin-Hungh nqemh nyei. Bun mbuo haih zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Ih jaax hnoi mbuo hnangv gorngv taux gorngv cing-nzengc nyei jauv orqc, mbuo haiz mienh nyei, o, haaix dauh yaac daaih hnangv nor. Sienx Yesu mienh mv baac daaih hnangv nor. Mbuo haiz jiex mienh gorngv, mbuo gorngv zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Oix zuqc zoux sic dongh bun Tin-Hungh mv duqv nqemh. Oix zuqc sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou, mv zeiz sienx taux. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 11 ninh gorngv, meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei maengc nyei yietc nyungc mouz deix. Mbuo yiem seix zaangc orqc, mbuo kaux Tin-Hungh. Mbuo ganh baamh mienh mv haih zoux kuv sic orqc, zuiz-mienh mv haih zoux longx nyei sic. Kungx kaux Yesu zoux kuv sic, bun mbuo haih zoux kuv sic. Kaux kuv sic nyei Ziouv bun mbuo haih zoux kuv sic. Zuiz-mienh za'gengh mv haih zoux kuv sic. Cuotv liuz Yesu Giduc zoux gong yiem mbuo nyei maengc, tong taux mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv nor, Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv hnangv. Mbuo nyei maengc orqc, yietc nyungc mouz deic naaic, zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Baulo ninh gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo zuqc zoux, yie daux gaux weic bun mbuo liuz bun mbuo orqc hnangv nor, bun mbuo zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mv zeiz taaih meih, mv zeiz taaih mbuo jiu-baang, mv baac taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Se gorngv mienh haiz mbuo nyei doz orqc, ninh mv haiz taux Tin-Hungh nyei waac, mv buatc Tin-Hungh gauh nqaengc deix, ninh mbuo haiz liuz doz, ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh gauh nqaengc deix liuz, ninh mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo gauh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo haiz taux zunh nyei mienh, douc nyei mienh, piatv ninh nyei mouz deic. Weic zuqc ninh mbuo haiz doz, ninh mbuo gorngv, O, Ziouv nyei waac gengh hnangv nor gorngv, yie zuqc zaah mengh nyei hnangv Berean nyei jiu-baang nor, ninh buatc Ging-Sou nyei hnangv nor mengh nyei, yie mbuo gengh ei jienv zoux. Hnangv nor Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mienh ceng Tin-Hungh, mv zeiz ceng taux jiu-baang, mv zeiz ceng taux jiu-baang nyei mienh, mv baac ceng Tin-Hungh, dongh mbuo jiu-baang zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv yietc nyungc mouz deic naaic hnangv nor, mbuo haih zoux kuv sic weic bun mienh haih taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Yie hnamv taux mbuo jiu-baang orqc, mbuo buatc taux mv dauh Janx ninh naaic gaax, mv zuqc gorngv taux mbuo jiu-baang daic, naaic buo joux waac. Jiex daaih wuov hnyangx maaih mienh sienx Yesu yiem mbuo jiu-baang nyei fai? Jiex daaih wuov hnyangx maaih mienh ziouc muoz mienh leiz yiem mbuo jiu-baang nyei fai? Jiex daaih wuov norm jiu-baang buoqc zaangc orqc, mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh haaix dauh mingh mbuox mienh taux kuv fienx? Mv zeiz gorngv jiu-baang domh zuangx oc. Jiu-baang domh zuangx horpc zuqc mingh, jiu-baang zungv zoux. Buonv deix maengc horpc zuqc mingh, ninh mbuo zungv zoux. Wuon-baengc ndongc naaiv oc, mienh daic ndongc naaiv camv, ninh mbuo maiv haiz kuv fienx, ninh mbuo daic ndongc naaiv camv, mienh zungv cau fiem taux ninh mbuo lingh wuonh. Se gorngv hnangv nor nor, maaih haaix nyungc zoux bun meih sienx Yesu mienh cau fiem taux ninh mbuo lingh wuonh oc? Yie muangx ninh douc liuz oc, haiz nuqv taux yie ganh maengc, mangc taux mbuo ganh jiu-baang, haiz cau fiem taux camv haic. Liuz yie hnamv taux gorngv zoux haaix nyungc oc, mbuo mv mbuox mienh fai? Mbuo nyei maengc mbuo mbuox mienh fai? Mbuo hnangv naaiv zoux kuv sic. Mbuo hnangv naaiv zoux kuv sic oc. Naaiv mbuo buatc ninh mv zeiz gorngv mingh taux gorngv hnangv nyei. Ninh gorngv taux gorngv meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux kuv sic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Yie hnamv taux gorngv hnangv nor nor, hnangv nor mbuo zoux nyei sic, sienx Yesu nor mbuo ziangh nyei maengc zoux nyei sic, ziangh nyei maengc zoux nyei sic biuv taux gorngv mbuo sienx fai mv sienx. Hnangv nor mbuo ziangh nyei maengc zoux nyei sic naaic, bun mienh ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei fai, bun mienh buatc kuv fienx nyei fai? Gorngv, ov, naaic sienx Yesu mienh. Naaic sienx Yesu mienh naaiv, naaic mbuo hnangv nor zoux naaic sienx Yesu mienh. Jangx jienv Fi^lipv^poi mv buonv sou nor, maaih biei zaang Ging-Sou. Ninh koi nqoi daaih yietc zaang maaih norm hoc-dauh, yie caeqv daaih benx fiuv hoc-dauh. Ih hnoi mbuo hoqc taux orn-lorqc yiem Giduc. Mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc benx leiz yiem mbuo nyei maengc, benx principle yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic sienx Yesu mienh naaic ndongc haaix oix zuqc maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Mv gunv mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc benx mouz zeiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih nyungc zeiv gorngv, o, naaiv ninh gengh maaih orn-lorqc nyei sienx Yesu mienh. Mv zeiz gorngv ninh mv maaih baengc, mv zeiz gorngv ninh mv maaih sic. Mbuo maaih nzengc mv deix oc. Sienx Yesu mienh daaih maaih sic maaih baengc. Jangx mbuo haiz taux daux gaux gorngv nyei maa ninh bueix jienv ndie-sai biauv oc. Mbuo nyei sin naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc gorngv Tin-Hungh zeix daaih. Nziaamv hlang deix fai ni? Mbuo nyei nzauh gaam aiv deix fai ni? Nziaamv-siqv aiv deix fai ni? Yaac zoux mbuo nyei sin ganh nyungc nzengc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih ndie-sai ndongc naaiv longx oc. Mbuo maaih baengc bueix jienv ndie-sai biauv, mv baac maaih janx hnangv nor. Sortv ndie-sai ndongc naaiv tengx liuz, Tin-Hungh longc ndie-sai nyei cong-mengh hnangv nor tengx liuz, mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Weic zuqc yie buatc taux maaih ziex laanh mienh yiem dinh deic-bung, buatc ninh mbuo an cuotv daaih fai ninh zorc, mv dauh sieqv faix nyei, ninh nyei liepc zeiv waaic mingh hnangv nyei maa nor, oix zuqc tiuv liepc zeiv fai tim liepc zeiv oc. Mbuo mienh waac gorngv tiuv nor, mv zeiz tiuv, tim oc. Weic zuqc maaih i norm liuz ninh zorqv norm daaih tim bieqc mingh hnangv nor. So tim liepc zeiv hnangv nor naaic, ninh mbuo deic-bung naaic zuqc longc nyaanh, oix zuqc yiem biauv go gorx njiec mungv. Cuotv liuz aengx maaih lorz duqv liepc zeiv nor, mv dauh sieqv nyei maengc daaih nzuonx seix aqv. Yie buatc taux naaiv oc, jangx taux nyei maa nyei maengc, jangx taux naaiv hnangv nor. Liuz yiem mbuo deic-bung naaiv ndongc naaiv, mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo gengh zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc benx mouz zeiv yiem mbuo nyei maengc. Mienh baac, o, deix mienh maaih naaic baengc hnangv nor, maaih deix sic hnangv nor. Mv baac buatc ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei, orn-lorqc mv zeiz yiem sic, orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc benx leiz, benx principle yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc benx mouz zeiv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc benx zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv dungx hnamv taux mbuo maaih orn-lorqc yiem ih zanc nyei. Mbuo haiz taux mienh ih zanc maaih duqv naaiv duqv wuov duqv ziex nyungc oc. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux gorngv zingh nyeic, dongh jaaix jiex zingh nyeic, douz mv haih zieqc, janx-zaqc mv haih nimc, mbiauh-longc mv haih ngaatc, dongh siou jienv yiem wuov tin-dorngh dongh mbuo taux nyei duqv. Mbuo hnamv zaaic nyei. Mbuo hiuv duqv gauh mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem Giduc benx qaqv yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo maaih ziouc mbuo mau nyei lorqc, mbuo buangh zuqc sic. Maaih ziouc mbuo namx hnyouv, maaih ziouc mbuo kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc mv baac mbuo nyei orn-lorqc yiem Yesu Giduc naaic benx qaqv yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo mau nyei ziangh hoc. Mbuo oix manc-manc caeqv jienv oc, yietc yiemc yietc yiemc caeqv jienv mv buon sou hoqc jienv mingh. Yiem mv maaih baengh orn nyei lungh ndiev oc, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc. Oix bun mbuo buatc taux naaic cing nyei, maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc nyei mienh aqv, benx leiz yiem mbuo nyei maengc, benx mouz zeiv yiem mbuo maengc, benx zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc, benx qaqv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, hnangv Baulo zueiz jienv loh, hnangv deix Fi^lipv^poi Zingh nyei jiu-baang oc, ninh mbuo maaih mienh ging-borqc, maaih mienh hoic ninh mbuo, maaih mienh zorqv ninh mbuo zoux loh, maaih mienh zoux ziex nyungc daix ninh mbuo, ziex nyungc zoux hoic ninh mbuo oc. Mv baac ninh mbuo maaih orn-lorqc. Orn-lorqc se yiem Yesu, mv zeiz orn-lorqc yiem maaih nyei, yiem sic, fai yiem cuotv daaih nyei, fai yiem lungh ndiev, fai yiem deic-bung, fai yiem, mv gunv maaih deix mienh naaic gorngv yiem mbuo nyei deic-bung nor ziouc maaih orn-lorqc, mv zeiz lorqc. Yiem mbuo deic-bung maaih Yesu maaih orn-lorqc. Yiem haaix norm deic-bung baac maaih Yesu maaih orn-lorqc. caux zuiz-mienh yangh. Maaih caux huotv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, ziouc hnangv ndiangx ziangh wuom hei, maaih wuom zoux buonc, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih gaaix nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac yungh. Ninh mbuo se hnangv ndiev nor, zuqc nziaaux buonc nzangc, taux siemv zuiz hnoi mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maiv haih duqv caux kuv mienh yiem, maiv haih juangc dorngx mingh. Weic zuqc Tin-Hungh gouv jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mbieqc zoux orv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih ceix fai ceix. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx jiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh